Аиубилеитә уснагӡатә хацыркын Сергеи Дбар дахьиз, дахьааӡаз иқыҭа гәакьа Мгәыӡырхәа. Ақыҭа агәҭа игылоу Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи ақырҭуа-аԥсуа еибашьреи раан иҭахази Сергеи Дбар ирбаҟақәа рышҟа шьыжьнаҵы ауаа рацәа ааира иалагахьан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ҳтәыла анапхгара рхаҭарнакцәа, аминистррақәа рхадацәа, Аԥсны араионқәа рнапхгаҩцәа, аибашьра аветеранцәа, аруаа. Иара абраҟа имҩаԥган амитинг. Уи аазыртыз Мгәыӡырхәатәи абжьаратә школ аиҳабы Саид Гәынба дазааҭгылеит Сергеи Платон-иԥа дызнысыз амҩа. Дҭалоит Бақәатәи азеиԥш арра акомандаҟаҵаратә ҵараиурҭа. Уа аҵара анхиркәша ашьҭахь, авзводи, ароти, абаталиони ркомандирс дыҟан. Анаҩс иҵара иациҵоит Фрунзе ихьӡ зху арратә академиа. Уи ирра амаҵура днанагахьан Ермантәыла, Баикал нырцә, Германиа, Ефиопиа, Венгриа, Москва, Нхыҵ Кавказтәи арратә округ аштаб адивизиа аоперативтә усбарҭа аиҳабыс. Аԥсны аиҳабыра иҟарҵаз аҳәарала, 1980 шықәса рзы дарҭоит арратә комиссарс. Уи илагала дууп Аԥсны аԥсуа гвардиа аԥҵара анаҩс ар. 1992 шықәса ананҳәа мза 14 аҽны Аԥсны аибашьра ианалага, Сергеи Дбар абџьар шьҭызхыз днарылагылеит. Уи командаҟаҵаҩык иаҳасаб ала ихы ааирԥшит. Амитинг иалахәыз, хаҭала Сергеи Дбар ибзианы дыздыруаз рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит Сергеи Платон-иԥа зажәа ҟәышыз, згәы разыз, ахшыҩ ду змаз шиакәыз. Ирацәаны ҳаиланхоит ажәла цқьақәа Мгәыӡырхәа, 321 ҵәца ҳахьыҟоу, абарҭ рызегьы еилых димаӡамкәа, сашьа ҳакәын ишиҳәоз, сашьа, ушԥаҟоу, сашьа, угәабзиара шԥаҟоу, абас, илақәа ччо, игәы ччо дуԥылон. Ииашаҵәҟьаны, аџьабаа ибеит, ара идызхҭысқәаз, дзылгаз зегьы ҳаҷкәын ииҳәаз шәаҳаит, сара уа салалан исҳәаӡом, иара дахьыҟазаалакгьы, арра маҵура дахьахысуазаалакгьы, убриаҟара аԥсуа акы, џьара дыҟаны Венгриа, абрахь аҳәынҭқар нырцәҟа служба дахьахысуаз, иара Урыстәыла аҿацә аҟынгьы аԥсуак икәша-мыкәша арра ихысуаз ҷкәынак ихабар аниаҳалакгьы убра днеины дилабжьон, убра днеины игәы ирӷәӷәон. Абри аҷкәынцәа ирҳәоны ирацәаны иҳаҳахьеит, данаҳбалак ҳани ҳаби иаанаҳарбазшәа ҳгәы иабон. Убас акәын ихы шымҩаԥигоз. Иара иҟазшьа, иуаҩра ара Аԥсны изымдырҩашәа ыҟаӡам. Ааӡара амацара акәӡамызт уи, априрода инаҭаз даара ирацәан аҟазшьа ҷыдарақәа, анамыс, апату, егьи иҟазшьа, иуаҩра даара оумашәа дубаратәы. Акызаҵәык ҳгәы иалоу убриоуп, иԥсы дахьынӡаҟоу ибзиарақәа цқьа аилкаара цәгьазаап. Даныҟамлогьы ауп ианудыруа, аха егьа ус иҟазаргьы, Аԥсны аҭоурых аҿы даанхоит Мгәыӡырхәа ҳазын, дыԥхьагыланы апремиерс далгаратәы убас хашьа имаӡам. Мгәыӡырхәа еиқәшәаз зегьы анаҩс рымҩа хан Сергеи Дбар дахьиз, дахьааӡаз иаб игәараҭа ашҟа. Абраҟоуп иахьыҟоу иара изқәа ҭыԥ. Аԥсны афырхаҵа игәалашәара аҳаҭыр азы ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵан. Аусмҩаԥгатә иацҵан Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аҟны. Араҟа имҩаԥган ацәыргақәҵа. Уи инаҷыдангьы еиҿкаан еиуеиԥшым ашәақәеи ажәеинраалақәеи рыла апрограмма. Ҳфырхаҵа, о, ҳгәы мшәа, ҳаинрал ду! Умшәан, саԥсынтәыла, унеила ԥхьаҟа, уҵеицәа удырԥхашьом иудыруаз, ԥхьацароуп изҿу урҭ, ԥхьацара. Сергеи Платон-иԥа Дбар, адунеи Аԥсны ахьыҵыхә зыхьӡ ахаҵәаз, еицырдыруаз, ҳаԥсуара, ҳауаҩра, ҳаламыс згәаҵаҿынтә иаауаз, Аԥсны ацхыраара анаҭахха аԥхьатәи амш нахыс игылаз, изкуп абри шәара ижәбо ахыбра, ихьӡ ахҵан аиааира 15 шықәса анахыҵуаз. Сергеи Дбар иеибашьцәа гәыцә-хадас дрыман, уи идҵадара зхымԥо ԥҟарран усын. Ари знык акәӡам, ҩымҭгьы дфырхаҵоуп. Избан акәзар, акомандагьы ҟазҵоз иара иакәын, аибашьцәа иҳалагыланы абџьар кнагьы иҳацеибашьуаз иакәын. Ус анакәха, ари ҩымҭ-хымҭ фырхаҵоуп Дбар Сергеи Платон-иԥа. Ари уа убас аиааира аныҟала, ишьамхы еиқәыршәаны дымтәаӡеит. Уи аамышьҭахь иаалырҟьаны иԥсҭазаара алҵра иҟалаз ҳазынгьы иахьагьы хьааны ҳаҵоуп. Аӡәы игәы шьҭынӡамызт уи дунеихаан аӡәк ихьуеит ҳәа, ус ҳгәы иаанагомызт. Аԥсны афырхаҵа, ар рхы ҭызгоз, ҳаибашьраҿы зџьабаа рацәоу Сергеи Дбар ихьӡ кашәар ақәым. Аԥшӡара, аиҵаҵра еснагь иеигәырӷьоз аԥсуа аинрал наунагӡа ифырхаҵара ижәлар азгәдузаауеит. Сергеи Платон-иԥа Дбар афырхаҵа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.